Omo chwng chini bagwi hinwi uansugwi khai chukya. Chini bwsa bwtwino jodi hamjak khe chini bwsa bwtwini bagwi hinwi uansugwi se chwng o chobano khai thai. Ar o chobao David Murasing hai khe himmani baino bebak chai thang sinai o kok ang saya. Phiyaba borok muniso chwng kwthang wngwi, je kuno borok muniso rugi wngkha khe bo thangnani bagwi doctor, hospital, boido pai hai se kwthang tongna bagwi, kwthang tongna bagwi, kwthang thwiya sak jora twi choba khai hai se kwthang tong. Kendro sorkar jobab mari nai. Raijyo choba kotor choli nai. 6 mas ni bisingo Tiprasa complete khaino tangnai riya tangtwi jobab mari nai. Raijyo sorkar jobab mari nai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Khamari mangwi puri kau. Puri kau. Tiprasa long live. Long live, long live. David Murasing sir of age baro. Age baro, baro, baro. David Murasing sir of age baro. Age baro, sir. David Murasing sir of age baro. Age baro, sir. We want justice! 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 Amit Shah ji Tiprasa ke mangwi puri karo! Puri karo! Puri karo! Amit Shah ji hamare mangwi puri karo! Puri karo! Puri karo! Amit Shah ji hamare mangwi puri karo! Puri karo! Puri karo! No justice, no rest! No rest! আমার দাবি মানতে হবে। মানতে হবে, মানতে হবে। নাইলে সংগ্রাম চলছে, চলবে। নাইলে আন্দোলন চলছে, চলবে। আমার দাবি দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। নেতা ত্রিপুরা অতি সত্তা দিতে হবে। দিতে হবে। ছাত্র বলো, we want justice. Tiprasa long live. Long live, long live. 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 David Murasing साहब, आप आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। David Murasing साहब, आप आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। Tiprasa long live. Long live, long live. Tiprasa এখন 6 মাসের ভিতরে দেওয়ার কথা, এখন দিচ্ছে না রাজ্য সরকার, জবাব চাই। আমাদের মাঙ পুরি করো। 6 মাসের ভিতরে তিপ্রাসা করো। We want justice. David साहब, आप आगे बढ़ो। David साहब, आप आगे बढ़ो। David साहब, आप आगे बढ़ो। Tiprasani matani bagwi David se Agartala to Delhi rwna ekdom chole chole thangwi. Matani thangwi se kebono kiriya. Matani thangwi se kebono lachiya. Chini mathai mai nai. Chini mathai mari nai. Chaliya, buk ma khailiya. Kubuni dopharok phainai abono buk khai tongo. Thik amo hai chwng tini ajeui tongmani je bwsa bwtwino hamjagwi, je bwsa bwtwini bagwi nok tangwi tongmani, je bwsa bwtwini bagwi ajai tongmani, abo bebak salsa buini yago sokno, bui bai de segwi najakno, o kirima chini bwkhao tongna nangnai. Ar abo chwng nugwibo paijak. Amoni bagwino takhuk tei bukhukrok, omo chwng chini bagwi hinwi uansugwi khai chukya. Chini bwsa bwtwino jodi hamjak khe chini bwsa bwtwini bagwi hinwi uansugwi se chwng o chobano khai thai. Ar o chobao David Murasing hai khe himmani baino bebak chai thang sinai o kok ang saya. Phiyaba borok muniso chwng kwthang wngwi, je kuno borok muniso rugi wngkha khe bo thangnani bagwi doctor, hospital, boido pai hai se kwthang tongna bagwi, kwthang tongna bagwi, kwthang thwiya sak jora twi choba khai hai se kwthang tongna bagwi. Chini jati takbo kwthang ko komor sokya kho. Chini jatino kwthang narwkna bagwi komor sokya sak jora twi chwng lorai songram khai ma thangnai. 1857 sono Bharatborsho sipahi bidroh wngkha. Sipahi bidroh Tatia Topi Rani Lakshmi Bai jitiya wngwi mano Tipu Sultan. Phiyaba borok lorai khai thangkha, kaisa itihas toiri khai thangkha je lama phunugwi thangkha mo hai khe lorai ma khainai. Bahadur Shah Zafar. Bhagat Singh hoito bo success wngya hinwi mano, phiyaba Bhagat Singh bo phasi o kawi phano tini Bharatborsho no sadin khaiya sak chwng buini tola tongya hinwi nai lama imang phunugwi kwlang khai si. Netaji Subhash Chandra Bose bo Bharat no sadin khaimaya phano wngkhana bini kwthang tongsak, phiyaba Bharat no sadin khainani bagwi borok no uttejona khai kwlangwi nai. Tini ses porjonto Mahatma Gandhi ni netritwe phano Bharat sadhinota mankha. Aboni bagwino lorai, songram tei jatino mwthangnani, bwsa bwtwino mwthangnani je choba, abo baksa baksa swngo, buphuru mansinai, bwswk target tabuk thangkhe kheno manphaisinai, buphuru wngnai hinwi swngo. Mo 100 meter doriya, 100 meter dor kharkha hwnkhe kheno gold medal mansinai, second prize mansinai, omo prize ya, takhuk rok, bukhuk rok, omo wngkha lorai kwthang tongnani choba, choba. Kwthang tongwi tongnani, the theory of survival, struggle for existence. Jibone bachar sutro holo jiboner jonno songram. Jibono kwthang tongwi tongnani bagwi choba khainai kwplai wng thangnani choba se omo. Kuno 100 meter doriya. Kwthang tongsak chini jatino mwthangna bagwi, chini bwsa bwtwino mwthangna bagwi chwng choba khaima thangnai. Ar chwng thwimani yagulo bo chini bwsa bwtwi o chobano jari khaima thangnai, manmani, manya kuskangbo choba ma khainai, manmani porebo o jati o hano ekbar chwng sadin tongmani salsa rakhogwi maliya, chwng careless wngmani jorao bwsagwi nakha. Omo hai khe chwng manmani porebo omono rakhogwi narwkna bagwi Israel rok ha kwmamani yagulo ha teisa manwi nai, hano rokha khainani bagwi nai borok jebabe jan rwwi nai, tabukbo hano rokha khaina bagwi hani mulyo simai chwng ha tei jati dophani mulyo chwngbo ma sinai tei chini bwsa bwtwi busuk bwthaino chwng a sikhano rwi ma kwlangnai. Obo se main kok. Aboni bagwino tei kwbang kok sanani thangya. Omo kuno baksa baksa sao world record, omuk record noi, kuno record ya se. Main hwnkhe chini jati kwthang de tongnai tongya, aboni proshno se se. Hambai, aboni bagwi tei kok kwbang sanani thangya. Ang chini da Poritos tongo. Tei chini borom gwnang MDC yang thangkha. Bishes khai satungni jorabo loge rwkha. Tini hai watwi rup rup watwi bo loge rwkha. Bwrwi wngthung, sikla wngthung, plus chini borom gwnang MDC, chini senior leader da Poritos, tei bo chini Kisan youth leader, tei chini da Abhijit Song, tei chini Kripesh Songro. Kripesh Songro jotono phaibaikha. Hingke jotono no tini jara phainai. O saltam salbrwi romwi je ano logorwi tongnai. Kebono phano, kebono gari bhara rwui, kebono omo hai rwnai hinwi lobh phunugwi phaimani jonota yo jonota loge rwnai rok. Lama lama twi khani roho. Kwrwi bigra mongphol phalwi se, dorom pai phalwi, nini mui, bolongni mui phalwi se chao borok porjonto. Nini thaichumu rwi rohoro chadi hinwi. Salo 100 taka se income kwrwi paharo chini borok 100 taka, 200 taka omo hai khe chubai rohoro. O je hamjakmung, tei lukurok je yoksana muchungwi je, o je chatiyokmung, a hamjakmung bisingtwi ano hamjago hai kok ya. Tiprasa phiyoknani bagwi Tiprasa yokna muchukjagwi je choba khai tongmani, o chobano o lukurok jotto yokna muchukjagwi hamjago. Tangwi chwng bebsa phano khaide, gristi phano khaide, chakri phano khaide, bepak jagao no chwng buini tolao. Rajniti khaibo chwng buini tolao no ma tongo. Rajniti khaibo chwng buini tola no ma tongo. Aboni bagwi jara jara rajniti khaiwi dophani samung tangthani o kisa misa hamya sanai borok no ta joledi. Borok buini tola se borok bokhorok ya. Bono buini tola tongwi, srapsani buini bohokni ok kwchang rwna bagwi kisa de manjano hinwi se bobo tini amo hai mango. Phiyaba bastob wngkha mano, chwng jotto jagao no buini tolao thangnai 75 bosor romwi. Oboni theke yoknani muchungmani kwdwkma sal romwi chini bororok hokang twikha, silai twikha, poder por movement khaikha. Bijirangkhol sir song netritwe kisa misa chini achievement bo phaikha chini Horinath sir song netritwe. Phiyaba tabuk paithago bubagra chini bagwi bachawi phaikha. Bubagra bachawino lukurok thansa wngwi chwng tini phan thonlaimani bisingtwi jora kisichani bisingo chini Bru rokni somosyani somadhan wngkha. Phiyaba chini entire Tiprasa je mwthangjaknani je somosyani somadhan, obo wngya kho. Thangnai Lok Sabha ni swkang Kendra Sarkar kok rwkha, 6 mas ni bisingo Tiprasa accord khainai somadhan khairnai hinwi. Phiyaba 18 mas lai thangwibo tak borok khunju nathong mokol kana wngwi thangkha. Khunju nathong mokol kana. Borni mokol kana chini Tiprasa. Masa manungya bigra 75 bosor thwngjagwi tongmani. Bui bai satokjagwi tongmani. Obono borok nukya. Sakni hawano second class citizen swnamjak tongmano borok nukya. Boni khunju nathong chini chirik mokrok kapmani, hospital o thangnani rang kwrwi, bwsano lekha phwrwngnani, mai khopsa charwnani, ajinani sep kwrwi. Obono borok khwnaliya, pogwi thangkha borok Tiprasa Accord 6 mas bising rwnai hinmano kendro sorkar. Aboni bagwino boroni khunju nathong tei bono mokol kanano mokol kiyogri rwnani tei khunju nathongno khwnarwi rwnani bagwi tini ang khoroksa Tiprasa wngwi ang kuno kaisa party ni leader wngya, khoroksa Tiprasa wngwi ani Tiprasa ni daitto no ang palon khainani thangwi tongo, borno muitok khaina bagwi ar norok borno bo jotto logo rwlai tongo. Kaisa kok muitok narwkdi takhuk tei bukhurok, norok jeswk phano rang ajadi, jeswk phano officer khaidi, chakri khaidi, chwng bwsa bwtwino hamjagwi, je bwsa bwtwini bagwi rang ajeo, je bwsa bwtwino kisa misa English medium o phwrwng rwngri de mano hinwi uansogo, je bwsa bwtwini bagwi gwnang hwnkhe ba building nok tango, kwrwi hwnkhe ba party ni uklok himwi phano de paka nok tangwi mano hinwi chwng uansogwi nai. Chwng je bwsa bwtwini bagwi nok tango, jaga ajeo, jaga khatio. A nini bwsa bwtwini jaga salsa nini bwsa bwtwi buk de ma khaina ma khaiya. A bwsa bwtwini bagwi nwng nok tangmani salsa nini bwsa bwtwi a jaga ma de ma tongno ma tongya abo sondeho tongo. Tangwi himale tini omo haino cholai thangkha hwnkhe ageo chwng phiyokjak ha tongmani salsa chini nana phagusong ajai kwlangmani chini Udaipur, Agartala, Omorpur, Dharmanagar, nini Teliamura, Ambasa, abo. Chwng tini je chini movement, abo oneke ang obose norok media through kok sana muchungo, oneke sao abo tal sokya wngnai, onek kisu sao. Ani kok khai tini chini takhuk David Murasing. Chini family tongo hai bini tongo. Chwng je movement khlaina thang khe jara abo hai comment khainai. Bini nokni borok rok se tam sanai sai man. Nwng saichung de ha dophani bagwi samung khlainai hinwi tini rohorglak khamu. Moni bagwi takhuk, chini takhuk David no chwng hambai rwui rwbaiya, bini family no chwng hambai rwo. Ebong ang aswk kok kwbang sa chwng jotono porishrom khlaikha, chwng norokno hambai rwo. Khwnani chini kormosuchi. Chwng khwnabo oro Monuni simi chwng movement khlai Kumarghat obdi thanai je himansa Kumarghat ni simi chwng Nuagaon. Aboni time dino hwnkhe chwng chini Churaibari cross khlainai, aboni bagwi joto Tiprasa lukurok thani ang kobongmung yapharo khwnabo norok.